Abo kom kom ridi. Phikung kai pha suja khai maya ko, kai to mana gala kha. 66 bosor kai thangkhe tei suja khai mansinai ba. Asa kom. Borong sa tei si dosa ngrwk ngrwk nai. Jai hok, tabuk phano ang Bubagra warriors. Thanai 31 tarikh ni simi ang bini logio tongmani. O Jamthung Nepal Tila, boni pore chwng Kumarghat o thangwi thuka. Ang bini Bubagrano sai ang aisuk bachaui yang Khedasora, Damsora, ani to education department ba, buphuru master rok school o khaibi abo naina ma thang be. Ang tike gurite, gurite, gurite Bubagra bai haino hai teisa Dharmanagar ganani ba Basa ganani Morago phaibo ni ama laikha. Ranglong community ni kaisa malai mung panda. Belai kheno kha srango. Phaidi, phaidi, phaidi. Joto community. Sudu oro tini Debbarma, Jamatia, Kaipeng, Molsom, Rupini, Ranglong, bo joto community no belai khe hamjak. Bini uansukmani belai kuar. Chwng se onek somoyo bukhuk chwrai khuba koro, bo to dansi kusu hai phano chini Bubagra ble, bo kini koroya. Kebono hamyani kok saya. Hamyani sakha khe bo ayang sakani simi se sanai, tangwi khlaiya. Sabka saath, sabka bikas, sabka biswas. Bo bar bar so, Agartala ni je vote ni je dam, chwng tini oro tongnai rok nokni vote ni baksa no dam. Nono bajrwi Tripura ni budget wngwi manya. Tini Poschim Takarjala no bajrwi Tripura ni tini 32,000 koti taka ni je budget wngwi manya. Aro je dima, aro ni je rang tang oro khe wngya nai. Tini 77 bosor sadhinota ni pore, 75 bosor Bharat bai chwng mo Tripura, sadhin Tripura merger wngmani pore, je hisab khai jodi pala pathoro jodi sui ni khe je development wngnani kok tongmani, je hamkrai wngnani kok tongmani, tamoni bagwi tini aswk hamkrai wngya. Tangwi chwng khe alada khe khakjagwi tong. Jara chwngno sampradayik hwnai rok, jara chwngno jatini kok sao hwnai rok, borok to asugwi no pore hisab khai sana, saimana nango. Manik Sarkar tini 20 bosor ek nagara mukhyamantri wngkha. Dosra Deb thwitwi no bisina tongtwtwi mukhyamantri chakha. Tiprasani orini kwlaikha. Bwswk borokni para, bwswk borok school satro, kheto mai bornai, al bainai, tarpore nini kormochari rok kogwi bwtharjakha. Sabni amolo? Nini mukhyamantri, nini Tiprasa mukhyamantri jokhon wngo, o sujuguno no naharkha. Tamo hwnjakha sesokai Tiprasa mukhyamantri saphano samung tangna rwngya. Saborok khaina borok. Chwng abo muitu ma narwknai. Tini a borok rok tini kok kotor kotor sapaio. Bidhan Sabha chini kogo, tani bini pokhe Tiprasa rok. 20 jona Tiprasa rok bini pokhe kok sali ang. 20 jona no bole bosai chungse. Bono bo jodi no Bubagra sabrumbo vote bachawi 9000 Tiprasa, a jaga Bubagra saka, khoroksa chakra CPM pangra thung Tiprasa bono jidri ma tukanai. Jidi bai mani pole ulta. Jidi uri tumar pole Bubagra sa hamdi yang thanga. Bubagra tumar record kuthai, sungsai tongla. Bubagra tumar Greater Tipraland kuthai. Je borok masaya, kheto mai buri manya, je borok osusto, bono susto wngwi kaham kai tumani yagulo khai, bo se aro mai hari thang tong kha. Thik ong ti hai. Para jese kono se nai di. Nini o kwpalo kaham khe swijak ya kaile, nwng jibono mano ta sa di. O kwpal. Agi chini yongno sama khe para se sui nai kha. Puila para khai kha. Burasa singjak hwnwi phaio kha, tei kaisa chala. Thangdao kha aro. Thwi si maya pho. Muktwi si phaya pho, apa pho. Ses pointo duniya ni guru para khaini mane. Wngyani karone arna aro. O, o, takhuk. Takhuksong, ano taisa nong para songdi, eko naraksidi. Aphu jodi borok bwkha hamya tongkhai, nwng ma ma hap tamo? Haiphano chwng amtwiya. Nwng tamo khlaikha? 18 ni simi tini oro tei jora chini swargiyo Narendra Chandra Debbarma IPFT ni, haiphano bo montri ble. Bono nwng tamo sorman rikha? Biplab Deb aphuru je mukhyamantri tongnai. Tini jodi a jorao jodi bubagra phaiya khe 2100, ei Takarjala, Jampuijala sara Tripura ni Tiprasa rokno sak nangya wngkhamu, sak nangya bubagra tago sao. 2017-16 o Agartala o IPFT rokno nwng jebhabe helmet bai, botol bai, beer botol bai, o train o kaphigwi bumani hai, tabuk nwng jodi mankha khe bui naidi nwng. Tangwi si naidi. Nwng aphuru tamo kok saraliya, aro aphuru jora tongnairok. Khajani takhuk tei bukhuksong. Sana bo nango. Bubagra tini chini bagwi ang omono sana muchungo. Jiten Chaudhary bo rajyo ni parliament o bo MP wngkha ble. Onek onek MP nukha chwng. Aboni pore bo nukha chwng. 20 bosor bajumani ang bo MP wngkha. O rajyo upomukhyamantri bo wngkha. Kunu din je oroni BJP ni Jonojati Morcha hwnnairok, netarok Delhi o thangwi, Delhi o thangwi kunu din swarashtra montri bai achugwi kunu dabi no twi accord khaima rok no nukha. Nuno nukha tabuk jora. Ekmatro Bijoy Rangkhol tinta seat tuphra phra achugwi accord wngkha. TUJS Congress jokhon bo abo baire o se. Hai phano nasina nangkha. Tini bubagra le saya angsa saliya hinwi salnwi se tongman tongna nangliya. Rini klangjak khna ble. Nwng khai tangwi rinjakya. O, joli o. Bui ringjakma khai naisingna muchungya. Para kaisa onek tongle kaisa busu. Takhuk ni bisingo khoroksa mang ringjago, hwnkhe tei takhuk ni rok jolijago. O sajakna mang, o sajakna mang ringbai borok. Amtwi onek kwbang tongle. Tini saboni bagwi, tamoni bagwi? Nini survive ni bagwi. Tini nono rega, tini o rega sabni amol ni? PMAY ta bumung rikha. Pradhan Mantri Awas Yojana, agi khe Indira Gandhi Awas Yojana. Tamo difference tong? 2006 o, 2006 o Manmohan Singh jara ha kwrwi rokno, bolongo tongnai rokno patta ri kwlangkha. Nwng ta koi nwng tamo rimaya kho. O kok jodi sakha khai. Chwng khe hani odhikar ni bagwi. O ha chini to odhikar se mana nanai. Takarjala, Jampuijala, 18 kat, 17 kat. Nini duniya jaga o chini borokni jaga paiwi borok kagoj kwlangwi thangkha. Tabuk bo chwng bongni jaga paimani yagulo bo jagani kunu dolil porcha khaimiya. Chini mwkhang soliyarokni jaga yakarwi ma thangkha ble. Chwng nok simi tang tongo, kintu chini aro jaga kwrwi kho. Kintu odhikar ni bagwi tini bubagra bar bar sao. Ani bazar khaina odhikar kwrwi. Ang tini bazar bo khlai hoka. 1800 koti taka ADC ni development ni bagwi. Bwswk rikha? 800. 860 koti tei bwswk? 10. Tai 1000 koti se ba. Bahai khe development khainai? Ani education department matro 38 lokho taka. Tamai development khainai? Boni bagwi ang sakha na. Ma rinai, ma rinai hini jaga, ma khainai, ma khainai se mangnai. Semang, Kokborok bai Roman script bai class 1 ni simi chalu khai. Taklai hingkai KG 1 ni simi ang chalu khai rikha. Class 2 jora tharai. Sara Tripura ni joto chini ADC elakani joto private school o Kokborok bai borok ma porinai. Tini chwngno Roman script no twi chwngno phengai. Tini Roman script bai tini chwngno phwrwngya. Tini bai 50 bosor age, 30 bosor age Kendro Sorkar horjak, protyek Bharat Adibasini je je jaga, je jatirok, je naimani bono ma rwnai. Rwjai jabe? Boni bagwi no, wana thai kwrwi. Bubagra nini mani bagwi, chaya ni yakarwi, nini jibon jobon, tongthok chathokno yakarwi, tabuk bo nini bagwi fight khai tongo. Bwskangni khwnamani 7 tarik, haino hai Delhi o thangwi Amit Shah ringjak. Tini borok lachina nango. Tini oro jara phainairok, jara Tiprasa wngwi, Tiprasani bubagrano jara kulnairok, chaya hwnairok, borok tini lachina nango. Omo phaijo muitu narwkdi. Norok jeseba bagrumdi. Puma metho, pusa, pusa metho hai jeseba bagrum laide. Wngwlak, 2026 bo wngwlak. Tai bo se seat barinai, tai bo se seat barinai. 2028 Tripurani itihas srishti khainai bubagra. Tini bubagra sema khamu na, ani baino vote bachariya MP, ang se MP wngnai. AP ni to alada demand. Tini Biswajit no aro bachariya, ang oro se bachasinai. Biswaketu no aro bachariya, Swapna no aro bachariya, ang se bachanai hinkhai, kebo mana khaide mano. Bubagra mana bagwi kaisa kaisa mwtai, Ishwar no suri laio. O bubagra chini oro phaijabadi, o bubagra boro oro phaijabadi, boro paimala Takarjala se pho. O, naio kaisa kaisa. Noni kwpal bwswk kotor. Jekhane mwtai lai tongo, suri lai tongo. Kira jaga mas mai yable. Mai yable. Tawane. Chwng onek somoi bekar rok chakri. Chwng simi da chakri nai ba. Borok khe tamo khe tong. Ang bo MLA wng phaijak le. Ang jokhon MLA tong phuru, ani gari uklogo se offer twijak. Kintu a jora bai tabuk o jora hai jable. Sir chakri, ani poribar sosoni hake gari phat tikhai tamo mungwi pro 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 sika. Abo kun kok da, bom bom nokol de. Tabo chakri khai tongmani nokol ya khe. Nokol ya, ekdom asol. Ai ma gari uklok tin mari jat asol. Agi ka sinti ota khe. Tamo se kama to yang man mani. Kathwa rok. Tabe kwrwi da. Hai phano se wansugo. Yakarya. Nongni bagwi, chini bagwi, bekarni bagwi wansukjak. Ang 1757 jona, 1757 post ni bagwi chakri romani rang kwrwi chini bagwi. Tamni rang kwrwi nai? Tabuk tini Bidhan Sabha ma sakha ble? Chwngno sao, 1 is to 5, 1 is to 25. Khoroksa teacher hwnkhe 25 jora ma phwrwngnai bo, phwrwngna mano? 1 is to 2, 3, 4, 5 jora. Khoroksa master koita subject wngkha? Salni phwrwngnai bara kaiding thang. Phwrwngna mano? Sombhob da? Omo hai khe chwngno hisab khai phunukgo. Bongni ani khe aswkno jaga kwrwi. Chini khe master se kwrwi. Ang jokhon ma thangnai kha. Miya Indurai colony je school thangsa. Teacher khorok bwswk, sir chwng khoroktham. Khoroktham i. Ang khai pension thangtwi thangtwi, tei masa khai BLO, tei kaisa tongo. Satro bwswk tong, 123. Sina khe nai. Ses porjonto kamini bororok, aroni bishes khe Halam community ni bororok. Nogo 200 taka khe rwna panch jona master no borok naharkha. English background ni borok. Ang miyano saikha, nogo junior basic tongmani, tini simi nogo senior basic kha. Ang chwng 130 ta. Jebhabe tabuk English medium ni upor saka o jebhabe borok chini borok khaphurung laio. Rang kwrwi, kwrwi phano thango. Thanai bosoro 471 ta Bangla medium no English medium khai rikha. Thanai bosor 2024. 113 ta residential hostel khulukna bagwi rajyo ebong Delhi o chwng pathokha. Bubagrani dagi phang bai, Bubagrani chaitongmung bai, salsa salsa jokhon phaina, aphuru o school je kuna kuna khlai tongmani abo kwrwngsa jaga khai, kwrwngsa jaga khai, chwng khainai. Chini borokno quality education marinai. Sikha kwrwi khai o somaj kunudin banchi manya. Chwng tini Hindustani rok nugo, onek Hindustani para para sara bosor cha kholmang, kholmang, kholmang. Ibada kam khaimang, khaimang, borok tai desh dus tai saimanya thang. Aboni bagwi no ang belai kheno tongthokha, ano jokhon phungo saka, chini MLA saheb saka, "Sir, nwng ma phainai?" Ang saka, "Yes, ang phainai." Kok sanani jora riya phano wngthung, so so aswk ma tong phaibai abo kong tok ya, khom khom ma tong. O chini je tamo chini, tao chini generation, je kwtal generation je phaimani, botwrwngno chwng phan ma rwnai, chwng logi tongwi phan ma rwnai. Ang jotao miya bubagra sakha, aswk hachalo thangwi Mizoram o thangwi nwng tari se program pai ang bai kaisa nwng phaio. Bo hao ani bo wana sakha, o boyos ini, ani boyos bwswk ba? Ani to mor khe boyos bwswk na sa ani su, bwswk na de, 64 bosor kha, o. 1985 salo se puila vote bajo kha yang nani kok daba. 80 salo 11 mas kafi di dula o ada tike seprai kha mani. Hai bai se dukhu nai yabe. Kan nongni ang kunu dino jotokhon porjonto Ishwar ano kwthang tongsa jibra kunu dolo tin sao ang tai national party no bade ang regional party no ang khai khnai. Obo no wngthai, leader obo no wngthai. Tino ro waisa, khana ro waisa, tino so thuk. Obo no kok sing khana. Be tai se kibli bebrum kai. Kisa jai nai ni ko. Be boni ji khata us, tamo bagan tayar phaja ti kha. Be oro phai tei nang munai basa tei musa. Candidate phano manthoto, manthoto ni sini. Suyang gan sa tui hai ba.